Izazov učenja, pisanja i značenja 20 engleskih reči. Svakodnevno 5 meseci. Svaka naučena reč ima svoju zvezdicu bravo. Svaki dan sakupljamo zvezdice. Posle 6. dana ih brojimo. Sebi dajemo nagradu, pohvalimo se. Increase, povećati. Desert, desert. Equipment, oprema. Frostbite, promrzavanje. Heat, toplota. Altitude, domet, visina. Tent, šator. Measurement, merenje. Pronounce, izgovor. Actually, stvarno. Fragile, krhak. Extreme, ekstremno. Explorer, istraživač. Collapse, kolaps. Humidity, vlažnost. Pressure, pritisak. Atmospheric, atmosferski. Gradually, postepeno. Lack, nedostatak. Unwell, koji nije dobar, zdrav.